Ndabaramukije cyane, ndabifuriza amahoro y'Imana abane namwe, umwe wese bivanye n'aho aherereye. Hama mwumve ko mukunzwe cyane. Abantu bamaze gukora subscribe, ndabakunda cyane cyane. N'abantu bashobora kuza barandabira bakangira ama views, mwumve ko mukunzwe, ndabakunda by'ukuri byimva mutima. Hama uyu munsi nabategura ikiganiro kivuga ngo gusomana, gusoma umuntu, uburyo bwiza bwo gusomana ku buryo ushobora gusoma umuntu akazorinda apfa atakwibagiye cyangwa akumva ko abinezererewe cyane. Uburyo wosoma umuntu ku buryo aho ari hose aguma kwibazaho, kuko gukumbura umuntu ntibisigura ngo nuko aba ari kure yawe, ahubwo gukumbura umuntu n'ibirya bintu ahora agukorera, kuri turya tuntu nyene akugirira nitwo dutuma ukumbura umuntu. Rero no gusomana, nashaka ndababwire uko wosoma umuntu ku buryo aguma agukumbura burakanya burakanya. Ica mbere, kora ku buryo ugiye gusoma abanza akabishaka. Kora ku buryo uwo ugiye gusoma abanza akabishaka. Kubanza kubishaka rero, banza umurabe mu maso, umurabe mu maso buke buke, amaso nyene uyoroshe, umurabe mu maso mwarekeye kuvuga, umwegere buhoro buhoro, umwegere buhoro buhoro, umurabe mu maso mwarekeye kuvuga. Umva, biva n'ikibanza muba murimwo. Umwegere buhoro buhoro, umurabe mu maso, hanyuma ugende gahoro gahoro, utware umutwe gahoro gahoro, gahoro gahoro, umwegera gahoro gahoro. Kurya uriko uramwegera wamuravye mu maso, niko nawe yumva yuko yatangiye kubishaka, yatangiye kuwongera gushaka yuko ushobora kumusoma. Ukamwegera buke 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 ku buryo n'imitima ibanza ikaganira yo nyene mwe mwarekeye kuvuga. Aho niwaja kumusoma buke buke, azokumva yuko abinezererewe, akaba yabinezererewe. Ica kabiri, bigenze gake kandi wirekuye. Ikigira kabiri ni ubigenze gake kandi wirekuye. Nkuko ndiko ndabivuga ubwa mbere, genda buhoro buhoro, ubigenze gake, ntuhite ujana iminwa uyikakaze uhite umusoma. Oya, genza gake kandi wirekuye, wowe wumva nyene ko ubinezere, kumva ushatse nyene kumusoma. Ikigira gatatu, ntukihutire gukoresha ururimi, ntukihutire gukoresha ururimi, kuko hariho abatabikunda. Naho gusomana ari gukoresha umunwa, gukoresha ururimi canke gukoresha amenyo, ubwo bwose ni uburyo bwo kugira gute, bwo gusomana. Koresha iminwa yawe, uyisiga ku minwa yiwe, uyisiga ku minwa yiwe buke buke, umuraba mu maso, wongere umere nk'uwumusubiza inyuma gatoya, umurabe mu maso kandi mwongere muze pole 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 pole. Uzosanga uko gusomana kunezerereye cane uwo ugiye gusoma. Ikigira kane, gusomana si ku munwa gusa. Si uko wosoma umuntu ku munwa gusa, urashobora no kumusoma mu gahanga, canke ukamusoma mw'izosi, canke ukamusoma mu kiganza. Aho hose n'ahantu ushobora gusoma.